Yeḥzen, yeḥzen unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, imi ulac le public, huis clos. Hedreɣ-d ɣef temsalt-agi n huis clos, ama d lebɣi, le ministère de la Jeunesse, ddewla s yiman-is, ilaq ad tinterdit i la LFP ad txeddem les huis clos. Ad ken-id-sfehmeɣ acuɣer. Ilaq ad tinterdit, le ministère de la Jeunesse ilaq ad d-idexxel le huis clos, il faut l'interdire. Axaṭer d lexṣara, d lexṣara. Ass am ass-agi tura ulac wi ikecmen ar wennar, ibnan s imelyaṛen. Il faut le rentabiliser, le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, le stade Nelson Mandela, le stade nniḍen, stade yebna s imelyaṛen n tmurt. Keččini ad txeddmeḍ les huis clos, ur iḥedder ara le public. Keččmen ara idrimen. Ur d-keččmen ara idrimen. Ur d-keččmen ara kan i terbaɛt n la JSK neɣ Lmuludiya neɣ tayeḍ. Ur d-keččmen ara ula i ddewla, ur d-keččmen ara les impôts, ur d-keččmen ara lfayda, le stade-nni yesɛa ixeddamen, ilaq ad ten-ixelleṣ, ilaq, est-ce que c'est le budget de l'État kan ara yettxelliṣen, ur d-ssekcamen ara? Le huis clos, il faut l'interdire. D acu-t lleɛb akini? D yir lleɛb, le huis clos, il doit être interdit. Nekk i t-id-yennan, nniɣ-t-id aya acḥal akka déjà, c'est anti-économique. Afut-d amek ara tɛaqbem tarbaɛt, amek ara tɛaqbem imahat les supporters, tent-id-identifiem, ur tent-tessajam ara ad kecmen ar lestad, ma ttḍeggiren les fumigènes ayennat, ṭṭef tteswira, la prochaine fois d-yaweḍ, keččini tettḍeggireḍ ayennat, ma tedxelc, ur tkeččmeḍ ara. C'est comme ça. Mačči ad tɛaqbeḍ akk le public, ad yebɣa ad iruḥ ad inzeh un bon match, xas ad texṣer la JSK, maɛlic. Mais imposer un huis clos, des huis clos, akkagi, CRB imposer-as trois huis clos, yiwen avec sursis. Tarbaɛt nniḍen ur ẓriɣ acḥal akken imi xedmen les huis clos, xedmen, voilà, xedmen deux huis clos i Mustɣanem diɣen. Mustɣanem xedmen-as diɣen deux huis clos. Yiwen avec sursis. JSK, yiwen. CRB, deux huis clos. D lexṣara. Il faut que ça s'arrête. Ḍemɛeɣ wid ara yi-d-islen akkagi i le public i ɣ-yettabaɛen, ad partagen l'idée-akini, ad tt-id-inin anda nniḍen. Le huis clos ne doit plus exister. Yeḥzen ass-agi stade Ḥusin Ayt Ḥmed, yeḥzen mebla les supporters. Waḥed tilivizyu ad tṣewwir, les joueurs ad tturaren. Acu-t lleɛb-agi? Ça ne doit pas exister, le huis clos. Des infrastructures qui ont coûté des milliards et on empêche le public d'accéder à cause des fumigènes, et cetera, et cetera. C'est pas le huis clos qui va régler les problèmes. Il faut trouver d'autres astuces pour empêcher le jet des fumigènes. D'autres formes de, hein, d'autres formes qui vont amener les équipes et les supporters à ne pas utiliser les fumigènes. Donc, d'autres formes de sanctions, tout simplement.